Chungkhar lungkhat te i khuasa rualrem te i lenṭi hna hi sui le ngun hlawm vialte nakin a sung deuh. Vawlei kan nun chung caan tawite hmanzia thiammi innchungkhar cu kan tum vanram nun cu vawlei ah an te. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pal le murka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Dawtfahnak kan ton caan hna le lungdong in kan um caan hna khin saherh zawn ruahnak lungput he i hnem hi sila ai nakin a ṭha deuh thinlung chungril tiang a damter dawtnak tel lo nun cu zeisam aa tlai lo. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pal le murka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Innchungkhar ah ngaihchiat caan le khat le khat hmuh thiam lo caan ah lungsau thinfual toidornak nun ngei in ngaithiamtu si kan i zuam lai. Mi palhnak i cinken loin Hri lungput ngeimi chungkhar si hna u sih. Chungkhar vanram ser hna u sih. A chungah dawtnak leng seh. Mithmai pal le murka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Vawlei cung thlichia le tile lak i kan i dornak in ruah le ṭhal ni lakah kan phentu zing le zan ṭha duhdim tein chawnrawl kan dumṭinak run in kutsak hi lei in hi vanram ah cang seh. Chungkhar vanram ser hna usih, a chungah dawtnak leng seh. Mithmai pal le murka ṭha in khat le khat kan i chawn hna lai. Dawtnak le remnak in sakmi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vawlei cu vanram ah a cang. Dawtnak le remnak in sermi run inn cu zei nih tluk kho lo. Innchungkhar vanram kan ser cang hna lai. Jesuh dawtnak kha ruat ṭhan hmanh, a dawtnak le a velngeihnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding an si. A ṭhatnak le a velngeihnak, ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu kan nunnak ah kan ngei cio ding theipar an si. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Zumtu kan si kan ti nain khat le khat dawtnak nih tlawm chin lengmang. Mah zawn lawng ruahnak le duhfah hakkauhnak nih Jesuh dawtnak ruat ṭhan u sih. Ngaihthiamnak le a thinfualnak hna hi zumtu hmelchunhnak ah kan ngei cio ding nunzia an si. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong te tikah Bawipa hmai kan phan kho hnga maw? Hawi dawt na sining kha i ruat ṭhan hmanh. Thlachiat ruah zong hmang lomi le vel zong a ngei lomi zumtu lakah kan tam ko rua. Zumlotu hmanh tluk loin kan nunnak caan a dong. Cucaah amah Pathian cungah sunparnak thangṭhatnak um seh. Hi pahnihnak ah nihin Rakhor i hika Kharkha pate te chungkhar rualchan cungah hna le innpa chakthlang vialte cu Khrihfabu lei siseh rak phan khomi vialte nan cungah aa lawmhnak kan ngei ti kha a van chim ka rak duh. Baibal ca kan relmi an thawk thla kan zapi dirhmun kan rak cang te hna lai. Cun hra pakhat kan hrawm hna lai. Cun innchungkhar lei in camcahnak chimnak rak si te lai. Cun kan fara pa nih Father Peter Lal Zing Thang amah nih camnak le chuahpeknak cun thawngṭha hrawmnak kha amah nih kan ngeih te lai i cun kan hrawm hnga dingmi tilrual ca aa lawmhnak bia kan chim ding kha hika ah Reverend Peter Pet Thang kha rak si te lai. Kan caan kan rak si te lai i Baibal caan hmang le sa ta lai. Fimnak nih inn cu a sak, hngalhthiamnak nih a fehter, hngalhnak nih a khaan vialte hna cu a sungmi le aa dawhmi thilri in a khahter. Cun dal hranak caang nganak kan rel ṭhan lai. Inn pakhatkhat ah nan luh tikah a hmasa bik ah hi inn chungah daihnak um ko seh, ka ti u. Hi inn chungah daihnak um ko seh, ka ti u. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar kan zapi ca ko chuah ko seh. Hi kan nun chung paoh hi cu caan ṭha caan lam lawng te an si. Nan hin ah tu ah a hlei in a hlei khun in caan sung caan ṭha a kan pektu Pathian a si. Cun hika hmun ah kan i lawm ding kan tong cio hna. Tharthar te khakha pa te nunnak kan camnak ah rak kho mi vialte sawm vialte kan cungah lawmh um hringhran kha rak chim ka rak duh. Dawtnak he a khatmi inn a si kha a biapi deuh. Cucaah tuzan caan ah Naute Jesuh Khrih nih rak kan phurh hnga dingmi Christmas lawmhnak daihnak hnangamnak vialte cu hika chungkhar ah hin um ko seh timi kha hika rak ral khomi tuzan caan dawtu vialte thlacamnak kha rak si seh law ti kha a van sawm hna kan duh hna. A si ahcun thlacamnak lam thawknak thlacam hna lai kan zapi kan rian hna lai. Vancung kan Pa, Na min thiang ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i na sual tikah na ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah phakter loin ṭuannak vialte chung kan kah tuah. Amen. O Mary lawm ko. Pathian vel na khat i Bawipa cu nangmah sinah a um. Nang cu nu vialte lakah thluachuahmi na si i na chung zongah Jesuh kha thluachuahnak na hmu. Mithiang Mary Pathian nu kan i misual kha tu le kan thi lai caan ah thla in campiak tuah. Amen. Sunparnak cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau cungah um ko seh. Hramthawk lio caan bantukin le zungzal um ko seh. Dongh hin lo in. Amen. Thlacam hna usih. Zungzal in na kan dawtu maw Bawipa kan Pathian, Bawipa tuzan caan ah na fale hna hi hmunkhat te hika innchungkhar ah nangmah thangṭhat awk le nangmah biak awk Bawipa hika hmun ah kan i pum cang. Bawipa tuzan caan na sin lawmhnak bia kan chimnak ral kan thunnak ah hin Bawipa na tlak kan telpi hram ko, khua rak kan chuah hram ko, rak kan umpi hram ko tiah kan caan kan nunnak na sinah pek in Khamhtu Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Kan zapi kan ṭhut hna lai thla kan hrawng lai. Vawleicung mi vialte caah na hrinnak caah khan Bethlehem khua chungah hrinnak inn man kha Nang caah. caah umnak hmun kha. Cenghngia le vate nih umnak kha an ngei cio. Cenghngia le vate nih umnak kha an ngei cio. Sihsehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah. Sihsehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah. Ihnak hmun hmanh kha ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Keimah lung chungah rung um ko tuah. Nang caah umnak hmun ka um. Innchungkhar lei kha caan kan rak peknak caan a si lai i innchungkhar lei in chim ruah an duhmi te kha rak chimnak caan si te lai i thlacam caan zong kha an rak ngeihnak caan a si lai i innchungkhar kha kan sawm hna. Caan ah hi bantuk mi khualisa lakah bantuk tein kanmah lunglawmhnak caan ah a rak kan hruaimi vialte, thazaang a rak kan pemi vialte le a rak kan bawmchantu vialte tampi lunglawmhnak ka ngei timi kha chim ka duh. Cun nihin caan ah hi bantukin nihin caan theng te ah hi bantukin Laitlang lei in kan khua lei in Reverend Thang zong siseh, cun kan fada pa Peter zong siseh, ruah lo pi in hi bantukin kanmah hi bantuk caan lio te ah nan rak kan awn in rak kan chuah hnawh mi hi mi cungah tampi lawmhnak ka ngei. Pathian tu nih a thar in thluachuahnak pe thar ko hna seh. Cun hikin nihin hi bantuk nikhua sanlak le velak ah hi bantukin ti le rawl hi le papaw hi ṭawan a kan lak piaktu, a kan chuankhih piaktu kan u kan fa, kan u kan nau vialte zong Pathian tu nih tuah in chuah hna seh law Pathian tu nih ngandamnak thluachuah za in pe ko hna seh. Nan cung tampi kaa lawm timi kha chim awk kan ka duh. Cun lunglawmhnak cu cu vial cu si rih seh law a tangmi theih thiam lomi le cu kha kharu zong nih a rak chim chap ṭhan lai i khatiang kha si rih seh law atu i a bik i tuzan caan ah kanmah hna sin zong ah siseh kaa lawmhnak hi hluan lo in ka um kho lo. Hi hihi te hi tlawmpal te Khakhan le keimah chungkhar biak hram kan i thawk i Tawn i khat ka thei thiam tuk lo. I kanmah nuva chungkhar kan rak dirnak hi nihin tiang kan thilmi te kha tawi tein nan sin le Pathian sin zongah siseh tlawmpal te langhter le chim ka duhmi um. Lung ka sia her ngai. Kanmah kan tuanbia te pakhat le keimah chungkhar kan rak dirnak hi 1995 a si i atu hi chungkhar kan dirnak in kum 25 kum 25 kan tlin si kan tlin kum si. Cun ve i Malaysia in maka lei i kan rak phanhnak kum li a tling zong si fawn. Cun nihin caan ah khakha vialte a tlin caan ah khan tukum zong hi Pathian nih hi bantukin inn thar kan hmuh tikah kan lunglawmhnak hi a kenkip hi ah hin aa tong dih. Lunglawmhnak hi lunglawmh loin ka um kho lo. Cucaah cun tukum hi kannih caah ni sunglawi kan i lawmh bik ni a si ti hi bantukin chuah ni lawmhnak he kan inn lawmhnak thlacamnak he ke he kan timhnak a si i kha tu kha kan i lawmhnak kan langhternak kha a si an i lawmhnak an langhtermi si ti tu kha rak kan theithiam ko tiah pakhatnak kan nawl kan chim ṭhan duh. Cu khawh in tlawmpal te kan tuanbia chungah ka rak lut ṭhan lai i khakha nu le keimah kan i umnak hi kum 25 si i cu in keimah kha thonghnih le kum ruk ah khan Malaysia ka phan. Malaysia ka phan i Malaysia ka phan i tlawmpal kum hnih hrawng ka um ah khan ruahlo pi i operation an ka tlaih i thong ka tla. Cu i Thong ka tla tikah nun harsa ngai in Kawlram lei in a rami kan si tikah ka khan le a nu le paoh kha zeitindah ṭhut dir lai tiah ka lungre thei. Thonginn chungah cun thla ka cam. Hi thonginn in zeitin ka luat khawh lai ti zong kha ka lung ah zong khi a chuak kho lo. Hi hi bantuk harnak ka tonmi hi ka ti i ka lungre thei thla ka cam. I ruah lo pi ah Cheukhat cu thla thum thum an tlaih hna i cun cindan te kha a phan. Sinain Pathian nih kan thlacamnak aw zong a theih i thla thum a tlami an um lio ah khan ni thla khat le a cheu tlak bak ah khan camp chungah mi an khat tuk cang tiah an kan ti i kan phuai pawl kha Thailand ram ah kan hlonh. Cu Thailand ram ah an kan hlonh tikah khan hlonh hnu ka cu Puaisa kut cungah sin a ka phanh si tikah khakha kanmah tein a cawlcang khomi nih khan a rak phan ṭhan kho i mah tein a cawlcang khomi nih khan Kawlram an nu le an pa an cingla ruasan ah an phan khawh. A cawlcang kho lomi pawl kha cu tlanhtu an ngei lo ahcun nga ngatlai te hna khan an zuat hna i ngatlai a chiami boss te hna nih cu ti chung te hna khan an lam in ka ti khan an nunnak a liam te tampi an um. Cu lak ahcun Thailand ram ah khan ka hlawn tikah tuahnak ka thei ti lo. I khaka ah khan khaka chung i luatnak ram hmuhnak kha media zapa hika hin uvan the hika i a ṭhumi khi khapa nih khan thongching in ka luatnak ding kha a rak ka chuahpiak i ti kan thong in ka rak luat. Khakha ka philh kho lomi keimah ka caah a teh takhin si. Khakha ka philh kho lomi si. Cun Ti khan um than i Malaysia cun ka um i sau nan ka um tikah cheukhat nih an nupi le fale an au cio hna i ramdang lei ah an kal cio hna. Te ka kal ka duh ngai ve. UN cu ka ngah cang. Ka nupi le ka fa kha ka au kho ti hna lo. Tuahnak a thei lo i mi do ka cuai i ka vak vak i donghnak ka fapa ka au. Ka fapa te he kan i bawm lai i kan nu le cu kan au kho ti lai ka ti. Malaysia kan ti cu kan pawng kan i cawm lo tikah kan nu kan nu le ngakchia nu aunak nih kha tangka kha kan ngei hoi ti lo. Kan ngei hoi ti lo tikah tangka kha a tlamtling ti lo i hika i kan naupa nih Sicilia pa zong nih hin Rengkun ah hi kan nupi le an rak kho nak ding caah hin phaisa an rak kuat piak i khate khan Malaysia rak phan. Malaysia kan phan hnu i hika lei kan rak ṭhannak ding zong ah khan kan paw man kan i cawm lo i mi do cu in Malaysia kan ei tikah tangka zong um ti lo, ratnak ca zong kha um ti lo. Tiah kha hika lei i kan ratnak visa zeizong vialte kha hika lei i Rosi pa te chungkhar le cingla ruacha vialte nih an rak ser ṭhan hna i hika hi kan rak phan. Kanmah zeihmanh tel lo i cingla ruacha nih bawmchannak thawng in hika hin kan rak phan. Kan rak phan tikah thong lei sarih December thla ka khan kan rak phan i atu hi kan rak phannak kum li a tling kum ah hi bantuk in inn thar kanmah tein umnak inn thar te hna zong khi kan hmuh tikah hin khana vialte kan kan siking mi atu zat i kan sinak tiang a kan phaktertu kha ka cingla ruatchan le u le nau hna nih bawmhnak thawng tein atu kan nih kan nunnak ro ahi atu tiang hi kan phan kan si. Cucaah cun kan ri lawm tuk hringhran i kan i lawmhnak kha kan langhtermi kha a si ti kha kan thei piak u law i tuzaan caan ah kan nih kan ka bua cu mati khan a si i hmailei kan lamthluan ah hi nakin a rem deuh a ṭha deuh i Pathian nih lam a kan serpiak i kha bantuk harnak kan ton lio zongah Pathian nih a kan cawisang i cing le ruachan nih an comi an thluachuahnak kha an rak kan hrawm ve i kan nih zong hi bantuk nun kan phan ve bantuk hin hmailei zong hi bantuk nun ṭha nun rem tein a phan khomi kan sinak ah zong ah khin thlacam a kan bawm timi kha pahnihnak ah chim ṭhan ka duh. Cun a pathumnak ah hika kan phanh hnu zongah hi inn hi kan cawk tikah Cucaah cun kha vialte kha cingla rualchan u le nau vialte nih an rak kan bawmhnak thawk in atu hi kannih hika dirhmun kan phanhnak kha a si caah cingla rualchan vialte le a ka bawmchantu vialte le cun kanmah zong hmailei ah nikhua awng a pem thluahmahmi Pathian thluachuah a comi kan sinak hnga ding caah khan thlacam kha fakpi na kan bawm than timi kha thlacam cah he keimah ka chim kho mi cu si sehlaw cun khakha zong nih an si kha kan chim ve ko. Tunai kan pa nih chim cu nang ka kan pa nih kan chim kan ko i kan pa nih chim tiang cu chim ti lai lo i lawmhnak bia chim kan timi cu nihin kan pa nih chim nihin bal bal kan tuah i te zong hin Atu a timi cu kanmah nupa min cu kan si ko. Nain atu a si takmi cu u le nau cingla rualchan pu le pa nih a kan bawmchannak kan le hawi le kom thong tein mah bantuk rian hi kan tuah kan kanmah nih kan tuah khawhmi cu um lo. U le nau cingla rualchan lawng kanmah hna cung zongah Tampi lunglawmhnak in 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 chim ahkhan cun khi chim cawk zong khi si lai lo mi nih a kan bawmchan cu tam tuk i cucaah cun a ruah zia in kha kan ko lo. Cun nihin bantuk pi mah bantuk thlacamnak kan tuah tikah hi rawl ei zei lei ko siseh siseh nizan zong rian an ṭuan an rianṭuan an ṭuan lio le zongah inn lei hun anmah inn lei kun hmasa lo tein Zingka mi nih hi an kan kai piak. Cun rianṭuanmi nih hi kanmah inn lei ah khan rawl chuan thil herh lomi tuah dingah khan a kan rak hnawh tikah khan hi an cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. An rit thai, an rian an ṭuan, an thabat, an rit thai cung te zongah Kannih nupa zeihmanh santlai lomi zeihmanh tuah kho lomi kannih nupa khika hmanh ah chuak kho lomi kan si ko natein mah kan sining zoh lo tein Bawipa an i dawt, kanmah nupa kan i dawt i mah bantuk in ruahnak nih kan bawmchan tikah khan lawmhnak kan ngei. Kaa lawm tuk ti nan ka chim lio ah ka thiam lo. Cucaah cun mah bantuk a kan bawmchantu u le fa, u le nau, hawi le kom, ruahsan vialte kan nu nupa nih zeihmanh nan caah tuah khawhmi kan ngei lai lo. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian tu nih pumpak khat cio nan cungah le innchungkhar cio ah damnak hnangamnak he in umpi hna sehlaw lam in umpi hna sehlaw thluachuah in pe chin ko hna seh ti Cu khawh in a voi hnihnak ah chim ṭhan ka duhmi cu atu i kan pa nih chim cia bantukin mah bantuk thlacamnak tuah kan i tim kum kan i tim lio can te zongah bantuk ruah lo tein Lailai in kan fada pa te zong a rak phan. Cu pinah kai mah kan u ziah kan innpa te zong mah bantuk tein a rak kan phan hnawh i caan ah a kan rianpi tikah kan cung ah ruahnak tampi kan ngei khun. Pathian tuchun hi kan nupa hi a kan philh lo. Zeihmanh kan si lo ti zongah a hnah a kan pe i a kan philh lo tai bantuk i kan i tim lio caan te zongah Pathian lamkaltu simi hna kan father zong siseh, kai kan relevant hna zong siseh, mah bantuk tein a rak kan kan sin te rak kan phan tikah hin Pathian cung zongah tampi lawmhnak ngei i kai kan father le saya te cung zongah lawmhnak chim cawk lo ka ngei ti chih ṭhan ka duh. Khawh in kannih hi mah bantuk tu i kan pa nih chim cia bantuk in inn in lo siseh a zei paoh ti zong hi kanmah nih a cawtu le inn ngeitu cu kan si ko a min lawng kan si zei paoh te hi u le nau cu lo ralchan tu le fa nih a kan bawmchannak thawng tein zei paoh te hi ka ram cu zei kannih hi zei hmanh ah kan thiam lo zei paoh phaisa cawi lei zong siseh zei zei lei zei lei kal halh mi zong siseh hika atu phaisa cawi in cawknak te hna zong hei dai pa nih aa thawh hram te amah amah aa ṭha tein ei ter tein tu ni kan kan kalpi amah nih kan bawmhsat. Zei lei pawngka lei kan rak phan tikah hin hi hika hika lei paoh siseh ka fa sung inn lei siseh kanmah kan puai lei siseh zei lei paoh hi ṭamu kan dang hika hi ure zei ka mi sin zong tampi lunglawmhnak kan ngei. A bik in kai Alec pa Alec nu tu ka nau le zong hi ka nau le ka nau le an va si i ka nau le ka nau le Lucy pa nih hin kan bawm hna seh law hika an ni le nih hi zei ka ti lai a hlei khun i an kan dawt mi ka ti tikah hin an ni le cung hrimhrim ah hin tampi lunglawmhnak an ngei. Zei le paoh kan herh bau mi vialte hi anmah nih hin dang ah kan tas dih. Anmah anmah nih kan tuahpiak dih. Anmah i lung lo lo bantuk te hna zei a herhmi paoh cu hi kal a herh zongah keimah nih ka chim ham hmanh hin anmah nih khan ah zeihmanh na lungre thei hlah kan in bawmchan lai kan in lai lai an ka ti peng i zei paoh te hi anmah bawmchan le u le nau tikah ralsam hawi le bawmchannak thawng tein kan i nupa ram ah khual kan sa kho i ram tein kan um khawhnak a si timi hi chim ka duh i an cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian tu nih thluachuah pe ko hna seh. Cun nihin zongah bia chim zong si a hnu le hmai zong khi kan i tawn i ruah bia ti chim ti lo. Hi bantuk i thlacamnak kan tuah tikah hin kan i nupa nih tuah ko hmanh u si lo. A tuah cu kan va tuah ko zongah hawi le kom cinglo rualchan u le nau Khrihfabu nih na rak kan chuah hmuh lo ahcun cun zeihmanh kan tuah men lo um lo um lai lo. Cucaah mah bantuk ram a kan dintertu hi a pakhatnak ah kan biakmi kan Pathian si i a pahnihnak ah hawi le kom Khrihfabu u le nau cinglo rualchan hi nan si timi te kha nan cungah lawmhnak bia chim than ka duh. Pathian tu nih pumpak pakhat cio nan cungah le nan innchungkhar cio ah Khua an chuah cio ko hna seh timi ti lawmhnak in ka chim ka duhmi a si. Cun thlacam caan ah lei ah kal law kan i nupa hi Pathian lei zong hi kan thazaang a del ngai. Cucaah cun kan i nupa zong nitin ti kan nunnak ah Pathian ṭihzah bu le Pathian a bochan bu tein a nung khomi fanu fapa kan si kan si. Cun kan fale tu iang siseh, siseh anmah hna zong hi Hi zeihmanh kan minung sining lei cu Pathian bia zong kan chim kho hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian tu nih hika an ṭa fate in thinlung chungah rian ṭuan sehlaw hmailei an nunnak ah Pathian ṭihzahmi le Pathian bochanmi le nu le pa caah bochan awk tlakmi fanu fapa ṭha an si i Khrihfabu le hawikom nu le pa caah zohchun awk tlak bochan awk tlak a simi fanu fapa te an si khawh nakhnga caah thlacam kan duh. I hika kan i nupa rual tein nitin te kan nunnak ah pumpak pakhat cio kan nunnak ah Pathian lei tu ah thazaang a kan si khawh kan si khawh nakhnga caah a hlei in kan bang ko tiin chim kan ka duh. I a donghnak lei ah chim ka duhmi cu Nihin zong mah bantuk thlacamnak te kan tuah i kan pum a thlacamnak kan dih te khan hohmanh tem lo tein hika i lunglawmhnak kan sermi rawl te hi ho ko ting lo tein kan dumpi cio dih lai timi te donghnak chim kan ka duh kan ka An cungah lawmh um hringhran. Hi thinlung in a rami a lawmhnak bia ngaih tikah khin a tlungmi ah ngaih a nuam tuk hringhran kan rak si i keimah hlan ah kum khat tuan i rak phanmi an si. Hi kum li ka hi kum thum ka tling bak si ve. Ti atu bantuk tein phak tein zong tu bantuk in an van cawk khawh. Cun Christmas te zong ruah in an van kan tuahpiak khawh. Mi thluachuah an relmi tete kan hmuh hna tikah hin lawmh awk hringhran a si. Hi atu kum ah Our Ladies Chin Community Khrihfabu caah ti bantuk in Christmas te zong an rak kan tuahpiak tikah an kan don tikah hin community aiawh zong lawmhnak kan ngei hringhran ti kha langhter ka rak duh. I atu bantukin an tuahmi thil zong hi ngaih le si khawh ruangah khan a si theng lai lo. Amah Pathian an zumhnak, an dawtnak, an tlaihchannak ruang tu khan a si ti kha nihin ah tampi kan hmuh khawh ciomi a si. I atu lio ah Christmas caan ah thil ṭha tuah kho ko nain ngeih le chiah zong tampi ngei ko na tuah khomi tampi an um. I kan i Laimi Khrihfa kan sinak ah atu bantuk in thil ṭha pekchanhnak kan ngeihmi te hna hi zoh tikah lawmh awk hringhran hi a si. Hi kan i uangpi dingmi thil pakhat a si. Ngeih le chiah tampi ngei ko na tiin tulio Christmas caan ah thil ṭha, thil dawh tuah khomi tampi an rak um ko. A hngal lomi zong tampi an um ko. atu bantukin hngalhnak te he zumhnak te hin thil ṭha nan tuahsernak cungah hin Pathian nih thlua an chuah hrimhrim hna lai ti kha zumhnak ka rak ngei. I thlacampiaknak kha kan rak ngei hna lai i hika thawngṭha pa nih khan Pathian bia lei in thazaang peknak lei zong siseh thlacamnak siseh amah nih khan a kan hruai lai. I anih hi kan thara pa hi mithar te a si. Nizan ti ni a rak phan i Laitlang zong a tharmi cu thiam si. I Falam in a si i a min hi Peter Lal Zin Thang a si i tlangbawi i kanmah Lai cun siangbawi kan ti hnga. I tlangbawi a cannak hi kum khat a tling rih lo. Tharuk thla sarih lawng te hi a sarih thar te si na ring ah chikkhat te um i atu hi Australia rak phan. Hakha ah tlawmpal te lawng um i a dang dang zong phan bel lo. Kan kha si mi thar te si van ṭha ngai si kan sin rak phan khawh i cu caan ahcun amah kha caan kan pek caan si ta rih lai. Si awkah dinah hika hmunkhat tein thlacamṭinak ton caan tonnak caan ṭha kan cungah Pathian cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Cun mah bantukin tonnak dingah sinsin piaktu nu le pa te chungkhar cungah zong lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha chim ka duh. Pathian sinin an ngahmi thluachuah vialte ngan zong an chim cang i tampi Pathian sin thluachuah an hmu i mah kha Pathian sin lawngah lunglawmh bia chim si loin kan dihlak he Pathian sinah lunglawmh bia chim ti ding le kanmah sin zongah anmah nih an neihnak chung in kha anmah ta lawngah anmah lawng ei in ding si loin kanmah zong kha an kan pe ve caah an chungkhar cungah Pathian nih a let zakhat in thluachuah pe hna ko seh. Falam in ka rami si ti Hakha holh hi ka cawn lio si. Hakha zongah kha saupi cu ka um bal lo. Hnaring ah ka um i Hnaring zong kha Hakha holh an hman tuk lem lo i a ti. Ka thiam lonak tampi um lai. Ka chim tikah Falam zong tel pah lai, cun ka palhmi zong um pah lai mah ca cun lungsau tein rak ka ngaithiam ko ti kha kan nawl duh hna. Tun hika ka ra hi ṭaisai hmuh kan ti lai ti kawl holh in. Zei ṭaisai hmuh ti si ahcun kan hnin lei ka ti. Kan bishop pa hika hi nan thei ko i bishop kha a min zong a pi ca si ve. Cun keimah ka umnak atu Fara pa hika Australia mi Fara pa kha a min hi pi ca si ve hoi. Cun keimah zong kha pi ca. Cun hi Reverend Seng Thang hi a min hi pi ca si ve cu. Kawlram in kan chuak i mah lio kha amah nih a ka chim. Mah lio cu Peter ti kha ka thei ka thei rih lo. Atu tu hnu lei lawng ka theimi si. Kan ra amah he hmun khat ra timi kan si. Cu tikah anih hi hika voikhat ka ra cang ti ve. Hika a ra bal cang ti. Mah ca cun a ka lung a lawng ngaingai. Zei ruangah ti ahcun kei Thailand airport zong kha ka phan bal lo, hika zong kha ka phan bal lo caah khan keimah ca cun kal ding kha a har pah. Cucaah cun pastor pa nih kha mix tikah ka lung a lawm ngai ah ka voi khat ka kal cang a ti tikah ah cun ka sim ti lai cu a lung ah hnu ah ka zul peng. A voi khat a kal cang ah tikah ti zeitin kal lai khoika dah zeidah kan zoh lai ti zong kha a thei dih kha mah ca cun hika hi tuang tein ka phan khawh caah khan pastor pa tung zong ah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha ka chim manh rih lo tu ah caan ṭha ka ngah caan chim. Hmaisa bik ah Baibal ka rel ta lai. Salm a ngan 127 a me pakhat in pahnih. Bawipa nih inn cu a sak lo ahcun a satu hna rianṭuannak cu santlai lo a si. Bawipa nih khua kha a ven lo ahcun a vengtu hna hngilh loin an umnak cu santlai lo a si. Khuasak tintuknak caan ah fak tuk in rianṭuan le tuante i thawh i tlaipi i ih lengmang hi santlai lo a si. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi cu an hngilh an i hngilh karah an herhmi kha a pek ko hna. Ni nih inn thluachuah peknak, inn Pathian sinah apnak, cun lunglawmh bia chimnak zong a si caah mah inn he a pehmi Bible pawl ka chim lai. Pathum rel duhmi pathum ka ngei i mi a pakhatnak a si. Minung nih inn kan sa i asinatein Bible chung i kan rel bantukin Pathian nih a kilven lo ahcun a kilven lo ahcun minung nih zei bantukin kan thiam zongah zei bantukin kan ṭuan zongah zeihmanh san a tlai lo ti Bible nih a chim. A pahnihnak verse 2 hi ka relmi hi thathumi ca cun a kuat ti bak si kan ti kho men te. Fakpi in rian ṭuan zingka tein tho mah pawl zong hi santlai lo si ti. Asinain ṭha tein kan ruat kan ruat a hau. Ṭha tein ruat loin sicun rian zong hi ṭha tein ka ṭuan ti la lo. Zing zong hi saupi a tlaipi tiang ka it lai kan ti zong hi a fawi te. Natein a chim duhmi cu mah pawl kha a ṭhahnem lo, a lakah tinak si loin Pathian a tel lo ahcun ti hi si. Cucaah cun zei bantukin rian kan ṭuan zongah, zei bantukin zan khua tlai tiangin rian kan ṭuan zing zong kha tuan tein kan tho zongah Pathian kan bochan lo i kanmah le kanmah kanmah thazaang lawng, kanmah fimnak lawng kan rian a si ahcun mah pawl hi zeihmanh san a tlai lo tinak zawn hi si. Mah caah cun rian ṭuan zong kha kan zuam ko lai. Asinain Pathian kha thah lo bakin Pathian tlaih in Pathian bochan in rian kan ṭuan a hau ti khi hmasa bik ah chim ka duh. Cun pahnihnak rel ka duhmi cu Matthai a ngan pasarih me 24 in 27 tiang. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lung cungah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hranh. Sihmanhsehlaw lung cung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu Thetse cungah a inn a sami mihrutpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fakpi in a hran i a pur, rawk cikcek in a tlu, tiah a ti. Jesuh nih hi bia vialte cu a chim dih hna tikah mizapi cu a cawnpiak hna ning kha an khuaruah a har. Zeicahtiah phungbia cawnpiaktu saya hna bantuk khan si loin hmual ngei ngaiin a cawnpiak hna. Bawipa thawngṭha bia a si. Mah Baibal catlang he pehpar in tun kan sami inn zong siseh, cun Thiang Thlarau i inn a simi kanmah pakhat cio zong ca zong ah siseh chim ka duh. Tun chan cu mifim zong khi tikpan pingyachin zong khi an tam ngai, inn zong ṭha ṭha an sa kho, khua zong dawh taktak in an tuah kho. Asinatein tabawa be an re kan timi hi an kham kho lo. Zeitin kan ti lai, ani a tet a ning deuh ding in cu tin ka puai hmuh mah lawng te kha an tuah kho i mah kha cang hlah seh ti zong kha an tuah kho lo. Voikhat i ka relnak siseh, atu relmi siseh, zei bantukin kanmah nih kan tuah zongah Pathian nih a kan kilven lo ahcun zeizei kha zeizei zong kha sikchiah ding pakhat hmanh a um lo. Tun hika chimbet ka duhmi cu inn lawng si loin kanmah pakhat cio hi Thiang Thlarau i biakinn kan si. Baibal thar chungah thar chungah kan hmu kho. Cucaah cun kanmah tu kan inn kan umnak inn siseh, kanmah ruang pumpi kan inn Thiang Thlarau biakinn siseh, zeitindah kan sa, zei cungah dah kan sa? Atu ka relmi chungah cun lung cung i sami inn le thetse cung i sami inn tiah pahnih kan hmu kho. Khatlei in kan, kan chim si ahcun kan zumhnak. Kan zumhnak hi lung cung i sami inn bantuk a si ahcun zei bantukin harnak thlen zongah, zei bantukin thlichia a phan zongah zeihmanh a cang lai lo i thetse cung i inn sami bantuk kan zumhnak hi mah bantuk si ahcun fawi tein a rawk lai, a tlau lai. Atu hika lei kan phan tikah Australia ummi Khrihfa hna cu ka zoh tikah hi Chin hi a ṭha ngai ding ka hmu. Zeicahtiah cun pumh lei zongah kanmah ten Mirang sinah zong kan pum asilo ahcun kanmah Laimi zong kha hmunkhat te ah kan pum tawn, Pathian kan bia. Nain a cheukhat ram a phanmi pumh ti zong hi um ti lo an ti. Keimah cu ka phan bal lo nain anmah nih an chimmi ah ti Laitlang ah cu a pumh pengmi an si ko nain ramdang an phan tikah pumh ti hi um ti lo. Nu le pa upat ti zong hi um ti lo. Kum 18 ka tling cang, nu le pa nanmah he saing ti lo ti bantuk. Cucaah cun kan zumnak hi a fek lo ahcun kan kalnak khua le ram a thi ni ah thleng khomi si. Cucun kan zumnak hi lung cung i sami inn bantuk si a hau. Cun mah he pehpar in Baibal pakhat ka rel rih lai i Matthai a ngan 33 a me thum in pakua tiang. Thil tampi a cawnpiak hna i cu cawnpiaknak caah cun tahchunhnak bia hman a hman hna. Aa thawh i thlaici vorh ah mi pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici cu aa vorh tikah a cheu cu lamhril ah an tla i cu hna cu vate nih an char hna. Cun a cheu cu vawlei tlawmte lawng a umnak lungtamnak hmun ah an tla. Vawlei kha a chah lo caah thlaici cu a keuh zau. Ni a hung chuak ti i thli kheuh hme tete cu thlaikheuh hme tete cu a hun em hna tikah an hram kha a thuh lo caah an car zau. Cun thlaici cu a thlaici a cheu cu hling lakah an tla. Hling nih cun a zual hna i an ṭhang kho lo. Sihmanhsehlaw thlaici a cheu cu vawlei ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an vui, a ti. Cun Jesuh nih cun, Hna nan ngeih ahcun thei ko u, tiah a ti hna. Mah zong kha kan zumhnak he pehpar in chim bet ka duh. Lung cung i sami inn le thetse cung i sami inn. Hika thlaici vorhnak tahchunhnak zongah zumhnak kha chikkhat tein a tlaumi le rah a rah taktakmi phun hnih in a chim. A caancaan ah kan zumhnak hi zei he aa lo ti si ahcun lamhril ah a tlam i cu hna cu vate nih an zumhnak zong kha. Maw Thiang i zeizong tuah kho kan Bawipa Pathian, zaangfahnak in kan thlacamnak kan ngai law, hi inn chung i a ummi na fale vialte kha zohkhenh awk, conghawm awk, kilven awk, bawm awkah le khamh awkah na vancungmi thiang kha rung tumter ko tiah kan Bawipa Khrih min in kan in hal. Pa le Thiang Thlarau he a zungzal a nung i a kan uktu Bawi Jesuh Khrih cu nanmah khamh awkah nan sinah um ko seh. Nanmah zohkhenh awkah nan cungah um ko seh. Nanmah hruai awkah nan hmaiah um ko seh. Nanmah bawmh awkah nan hnu ah um ko seh. Nanmah thluachuah pek awkah nan cungah um ko seh. Lianngan Pathian, Pa le Fapa le Thiang Thlarau i thluachuahnak cu nan cungah tlung seh law hmun zungzal ko seh. ချစ်လာစွာသောညီကိုမောင်နှမပေါင်းတို့ဤအိမ်သို့ကြွဝင်တော်မူ၍မိမိကိုမိမိကိုယ်တိုင်ရှိတော်မူသဖြင့်ဤအိမ်ကိုကောင်းကြီးပေးပါယံကညာမာရိယမှဖွားမြင်တော်မူ၍ကျွန်တော်တို့အလယ်၌နေထိုင်တော်မူသောခရစ်တော်သခင်ထံသို့စိတ်အားထက်သန်စွာဆုတောင်းကြစို့ခရစ်တော်သခင်သည်ဤနေရာ၌တည်သူ၏အလယ်တွင်ရှိတော်မူပါစေညီကိုမောင်နှမတို့၏ချစ်ခြင်းမေတ္တာတော်ကိုတိုးပွားအောင်ပြုတော်မူပါစေ။ ကိုယ်တော်သည် သင်တို့၏ဝမ်းမြောက်ရာများ၌ ပါဝင်၍ ဝမ်းနည်းကြေကွဲစရာများ၌လည်း နှစ်သိမ့်မှုကို ပေးတော်မူပါစေ။ သင်တို့သည် ခရစ်တော်သခင်၏ ပညတ်တော်များနှင့် ဂုဏ်သက်သေကို လိုက်နာကျင့်ကြံကြသည်နှင့်အညီ၊ ဤအိမ်သစ်သည် မေတ္တာတရား တည်ရာဌာနဖြစ်၍ နေရာအနှံ့ ခရစ်တော်သခင်၏ မွှေးကြံရနံ့ သင်းပျံ့နိုင်ရန် ရှိဖို့ ပထမဂရုပြုကြလော့။ လူအဖြစ်ကိုယူတော်မူ၍ကျွန်တော်တို့အလယ်တွင်နေထိုင်တော်မူသောကောင်းကင်နှင့်မြေကြီးကိုပိုင်ဆိုင်တော်မူသောသခင်ဘုရားသခင်၏သားတော်အားကျေးဇူးတည်တတ်ခြင်းဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းခြင်းဖြင့်တောင်းလျှောက်ကြစို့။ဆွမ်းနာကအိုသခင်ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူနေတော်မူပါဒီစီပြေလိုက်။အိုယေရှုခရစ်တော်သခင်ကိုတော်သည်မေတော်မာရိယာစိန်ဂျိုးဆက်တို့နဲ့အတူအိမ်ထောင်ရေးအသက်မွေးမြူခြင်းကိုမွန်မြတ်တန်ရှင်းစေတော်မူခဲ့ပေသည်ကျွန်တော်တို့သည်ကိုတော်အားကျွန်တော်တို့၏ဧည့်သည်အဖြစ်လက်ခံ၍အိမ်ထောင်ဦးစီးအဖြစ်ယူသေးလေးစားနိုင်ရန်ဤအိမ်၌ကျွန်တော်တို့နှင့်အတူနေထိုင်တော်မူပါ။အိုသခင်ကျွန်တော်တို့နှင့်အတူနေတော်မူပါ။အိုသခင်ကိုတော်၌ဆောက်လုပ်ထားသောအဆောက်အအုံဟူသည်များသည်တန်ရှင်းသောဗိမာန်တော်အဖြစ်တိုးတက်စေလေသည်။ဤအိမ်၌နေထိုင်သောသူတို့သည်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ဘုရားသခင်ကင်းအောင်ရာဗိမာန်တော်ဖြင့်တည်ဆောက်နိုင်ရန်ပြုတော်မူပါ။ဘုရားသခင်ကျွန်တော်တို့နှင့်တူနေတော်မူပါ။ကိုယ်တော်သည်ကိုယ်တော်၏နောက်လိုက်တပည့်တို့အားမိမိတို့၏အိမ်များကိုခိုင်ခံ့သောကျောက်ဆောင်ပေါ်၌တည်ဆောက်ရန်သင်ကြားတော်မူခဲ့သည်။ဤအိမ်ထောင်စု၏အသက်ရှင်နေထိုင်မှုသည်ကိုယ်တော်၏တရားတော်၌ခိုင်မြဲစွာတွေ့တာ၍ကွဲပြားခြင်းဟူသည်များကင်းကွာလျက်ကြီးမားသောနှလုံးသားနှင့်စိတ်ဆန္ဒပြင်းပြခြင်းဖြင့်ကိုယ်တော်အားကျိုးနုံနာခံနိုင်ရန်မဆတော်မူပါ။အိုသခင်ကျွန်တော်တို့နှင့်တူနေတော်မူပါ။ကိုယ်တော်သည်အိမ်ပိုင်မရှိဘဲလျက်မိတ်ဆွေတို့၏ဧဝတ်ပြုံငါမှုကိုဆင်းရဲသားအဖြစ်ဖြင့်ဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာလက်ခံခဲ့ပေသည်။နေထိုင်ရာနေရာကိုရှာနေကြသောလူအပေါင်းတို့သည်မိမိအစစ်နှင့်ထိုက်တန်သောအိမ်ကိုကျွန်တော်တို့၏ကျွန်တော်တို့၏အကူအညီဖြင့်တွေ့ရှိနိုင်ကြရန်အကူအညီမဆတော်မူပါ။ဘုရားခင်ကျွန်တော်တို့နှင့်တူနေတော်မူပါ။တောင်းကြစို့။ဘုရားခင်ဤနေ့ဤအိမ်တစ်ပွဲမင်္ဂလာကိုကျင်းပလျက်ကိုရောဤကောင်းကြီးမင်္ဂလာကိုနှိမ့်ချညွတ်တွားခြင်းနဲ့တောင်းလျှောက်ကြသောကိုရောဤချစ်သားသမီးတို့နဲ့အတူရှိတော်မူပါ။ကိုရောဖခမည်းတော်ဤအိမ်တော်၌မိမိတို့အတွက်ပြင်ဆင်ထားသောနေရာကိုဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာတွေ့ရှိကြသည့်တိုင်အောင်သူတို့သည်ဤအိမ်၌ရှိကြစဉ်ကိုရောကိုရှိခိုးရာအိမ်တော်အိမ်ထောင်ဦးစီးဖြစ်ကြောင်းလက်ခံနိုင်ကြပါစေ။အိမ်မှထွက်ခွာကြသောအခါကိုရောကိုအပေါင်းအဖော်ဖြစ်ပါလာသောကြောင့်ဝမ်းသာဝမ်းမြောက်နိုင်ကြပါစေ။အိမ်သို့ပြန်လာကြသောအခါကိုရောကိုမိတ်ဆွေဧည့်သည်ဖြင့်လက်ခံနိုင်ကြပါစေ။ကာလဆက်ဆက်သက်ရှင်တော်မူ၍စိုးစံတော်မူသောသခင်ဖျား။အာမင်။ Vancung bantukin leicung ah na duhnak in cang ko seh. Nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Tukforhnak ah kalter lo in ṭhaṭlonak vialte chungin kan khamh tuah. Amen. Vancung kan Pa, Min thiang ko seh, na pennak rung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak rung cang ko seh. Nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah khatter lo in ṭhaṭlonak vialte chungin kan khamh tuah. Amen. Vancung kan Pa, Min thiang ko seh, na pennak rung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Nifa kan herhmi rawl kha nihin kan pe ko sawh. Mi nih kan cung an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah kalter lo in ṭhaṭlonak vialte chun kan khamh tuah. Amen. Kan zate kan ṭhu ta hna lai. Ca kan tum te khan pamnak bia kan chim hna lai. Kannih vialte kan biakmi kan Pathian kan Pa a sunglawi tukmi ni le caan na kan pek caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nangmah nih kharkhar pa le kharkhar nu na dawt hna, nu le va an si lawng si lo te le fa hna he ṭhutir kho in lam na hruai hna i kum khat hnu kum khat nangmah nih na umpi hna i harnak tampi lakah ngaihchiatnak le lungretheihnak tampi lakah Sifahnak le harnak vialte chung zongah nangmah nih na kut cak in lam na hruai hna. Nihin hi ram le hi hmun hi na phakter hna lawng si lo Bawipa kan Pathian, na dawtnak thluachuah hna rel kho ding i inn ṭha lo ṭha hna na pek hna caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Hi chungkhar hna nih na sinah an i lawmh tikah Bawipa nih a kan luatter i Bawipa nih a kan huhim i Bawipa nih a kan zohkhenh. Thluachuah vialte a kan petu amah Pathian a si tiah Pathian na sinah i lawmhnak kan Bawipa chuah lawmhnak zong tuah ding in timhlamhnak an ngeihmi vialte le an inn na pekmi hna cungah Bawipa nih lawmhnak na hmaika lawmhnak langhter i hmurka lawng si loin zumtu u le nau hna vialte nih hrawm awk tlak in ngeih le chia chawva chuan Bawipa nihin ni ah na hmaika lunglawmhnak bia an chim. Ei le din nan sermi hi kannih vialte hika hmun ah rak i lawmhpimi vialte nih kan ei kan din tikah kan damnak kan i lawmnak ah canter law hi bantuk nangmah an lawmtu nangmah an thangṭhattu an thinlung an nunnak dihlak le an ngaihchih an Bawipa nangmah sunparnak an petu innchungkhar a dawngcat lomi na thluachuah he lam hruai in hmailei ah na ṭhatnak a rel zungzaltu na siter dingah Bawipa na sinah thla kan cam. An timhlamhmi ti le rawl vialte lunglawm tein kan ei kan ding ti hna lai. Khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Dirhmun hra pakhat donghnak hlang hrawm hna lai i cu hnu ah thlacamnak in kan caan kha a tawk hna lai. Kan zate dir ṭhan hna usih. Na sinah thla kan cam. Kan thlacamnak aw kha kan ngaih piak. Thlacamnak aw kha kan ngaih piak. Nangmah na umnak kan ram tiang in. Nangmah na umnak vanram tiang in. Kan halnak aw nem cu thang ko seh. Kan halnak aw nem cu thang ko seh. Aw Pathian na sinah. Aw Pathian na sinah. Lunglawmhnak he hla sa kan duh. Nifate dong loin. Nifate dong loin. Na sinah thangṭhat le lawmhnak in hla kan sa. Kannih kan umnak hmun chungah hin. Kannih kan umnak hmun chungah hin. Nangmah dawtnak vel le rung ṭum ko. Nangmah dawtnak vel le rung ṭum law. Na thlarau in khuavang kan ṭhawl piak. Na thlarau in khuavang kan ṭhawl piak. Na dawtnak he zungzal kan umpi. Na dawtnak he zungzal kan umpi. Aw Pathian na sinah. Aw Pathian, na sinah. Lunglawmhnak he hla thar kan duh. Lunglawmhnak he hla thar sa kan duh. Nifate dong loin. Nifate dong loin. Thangṭhat le lawmhnak in Na sinah thangṭhat le lawmhnak in hla kan sa. Kan inn chungah khuavang tukforhnak. Kan inn chungah khuavang tukforhnak. Ngaihchia thinphan le mitthli tlaknak. Ngaihchia thinphan le mitthli tlaknak. Sifah retheihmi na fale nih. Sifah retheihmi na fale nih. Nihin nangmah sinah thla kan cam. Nihin nangmah sinah thla kan cam. Aw Pathian na sinah. Aw Pathian na sinah. Lunglawmhnak he hla thar sa kan duh. Nifate dong loin. Nifate dong loin. Na sinah thangṭhat le lawmhnak in hla kan sa. Na sinah thangṭhat le lawmhnak in hla kan sa. Keimah zohkhenhtu ah Pathian nih a chiahmi ka ceuter in ka peng law ka hruai ka peng ko. Chun ni thla in zan khuadei tiang. Amen. Pa, Fapa, Thiang Thlarau min in. Amen. Lungtlin in ka zulhmi lamthluan Bawipa auhnak biathli na hlaw in hi vawlei lawmhnak ah caan ka hman. Caan saupi harsatnak le muihnak lam ah bawmtu kawl in ka va vei lio caan min ka auh tikah ka cohlang. A dawtnak ai thleng lo. Ngaihchiatnak ka ton caan ah a ṭang cungah a ka hlawt. Muihnak chung ka um caan ah a bia hna cu mei in ceu. Sual kan caah himnak lungpi a thinfual Pathian kan aunak a theithiam piaktu a biakam a fek a lianngan bik Pathian zeizong vialte sertu kan himnak lungpi. Zan ah him tein a ka ven, cu hnu ah sermi ni ceu a ka hmuhtertu Bawipa Pathian a ka hruaitu nifatin ei awk a ka pek chaw le va nih cawk khawh lo ka thlarau ca lawmhnak a ka pek. A bia thiang in nichiatnak ka ton caan ah a ṭang cungah a ka hlawt. Muihnak chung ka um caan ah a bia hna cu mei in ceu. Sual kan caah himnak lungpi a thinfual Pathian kan aunak a theithiam piaktu a biakam a fek a lianngan bik Pathian zeizong vialte sertu kan himnak lungpi. Bochan awk tlak kan Pathian. Amen. Hallelujah. Velngeihnak he a kan hruai. Amen. Hallelujah. Thangṭhat awk tlak kan Bawipa. Amen. Hallelujah. Min thiang thangṭhat si ko seh. Sual kan caah himnak lungpi a thinfual Pathian kan aunak a theithiam piaktu a biakam a fek a lianngan bik Pathian zeizong vialte sertu kan himnak lungpi. Khaman program sa me te ni pa ma. Ala sa ther tho ka. Sual thilrit phormi kan thilrit chawn ning ah Jesuh nih a kan kawl. Ka fa dawt ka sin rak kir cang a ti. Dinnak kan pek lai tiah Jesuh nih a kan ti. Aw sunglawi a sunglawi hringhran Jesuh i dawtnak ka pum hi meikhan tiang pe ning law cu zong nih a ruh kho lo. Misual kei ka ai ah vailam cung i Bawi Jesuh thisen a luang. Kan tlaunak hmun i. Hi vawlei caan tawi kan nun lio ah a hohmanh khi an duh an tling kho lo. Mi fim hna le mi rum hna zong an duh an tling lo, an hna a ngam lo, an caah nuamhnak a tling kho bal lo. Hi vawlei caan tawi kan nun lio ah ton kan duh lomi ngaihchiatnak kan tong. Sungzatlaknak thil phun zakip kan ton lio caan ah lungdong in kan um. Bawipa kan philh i kan cakhua a mui. Thluachuah a hmumi pakhat hnu pakhat rel tuah. Pathian dawtnak a thu le a san zia tam chin chin in na hmu lai. Bawipa a kan dawtnak fiang tein a hngalmi hna cu an nun ram chungah buaibainak um lo, thangṭhat hla an sa, an i nuam zungzal. Hi vawlei caan tawi kan nun lio ah a hohmanh khi an duh a tling kho lo. Mi fim hna le mi rum hna zong.